Waihoki, ka 3000 ki te 300! Ka pakanga te pū ki te raiwhara! Me te pū repo! Kaua e whawhai. Ki te tohe tonu koe te Urewera ki te whawhai. Kotahi tonu te otinga atu. Ko te mate. Kua kōrero mai ō mātou atua pakana. Ka puta te ihu ki te ao mārama. Kua riro hoki i a mātou te ika i te ati, hai patuna tapu. Ko tāku kupu tēnei. Homai tēnei wāhi ki konei mātou hāpai ai ā mātou pū me ngā hāmana, inā kē te taumaha. Ko te umana nui, kia toa tātou. E pai ai te hoki ki te kāinga. Kua tau! Kua tau! Kua tau! Kia rākau nei tātou whawhai ai. He tūtū hoe, aku hoa ki te mate. Ko tāu a te iwi toa.